kayo ang tamo. Mapagpalang tinaminig pa. Ngayon pong kapinantit na itimiras niya naman po yung pekamauladalado kahit itinggi. Ginagawa nila rin kinaming banal at tungkulan at itangwanan nila. Bilang Diyos, tulutan mo ngayon kayabakan na iti. Lubos mo sana kung pawagasan din balang kinaming pusong pon kaisipan. Bilang Diyos, parandam mo kita kung mayroong presensya karing balang mayroong kami. Ipambanal, di na natin kung pamanalaga. Di na natin kung ating ketalan. Bagay ka Diyos ko, akawamila mo po, kingit mong natulit din kiting balang tungkulan. Ginoongin kong pinanditayti. Pasalamat kami kay pa, anong mo ka rin pasubayo. Hindi nga sinagyan na naman. Ganang Diyos, tingpuri na ng lubudyo ang pong pakamalaki kami pa. Makanyan mo iparandam kay kami. Itang balan mong patnube, mong tinawangan ka rin at luming hapon ang ganang ininti na bukas. Diyos ko, papaman niyo kay Papunggen, kung sikanan malaya kay Papunggagal o kalimbalan kay kaming tagbang. Ganang Diyos, ngayon oras sa iti. Makanya kaya kung ipapagmanang mag-aral karing ikang banal na kapurian. Itutog niya sana po din kabyasnan karing balang kaya kaming matang puso. Banting upayang ng Diyos, din kabyasnan na iti. Kaya po yung mayaring kuwit na niba kaming mayaring sumulong ko. Babila kong lubos ang abandering bilang balang kaya kaming pamirapat-dapat. Bangaling kay Diyos ko, makanya nilang halingap din kaya ko kong banal na kautusan. Ginongin kapinandit na iti. Nung abatsawan mo, karingal doming na kuning may kagawa kaya kung pamagkulang kong pamikasala kaya ko, manyawag kaya kong patawad. At banderho, ipay no sana bibilang kaya kaming marabula kasalanan din nagawa mi. Na naibilang nila lang kayong tangan pa rin balang meron kaya kami ngayon kaya paghanap din balang kaya kami kadyasnan. Bilang Diyos at banderho, kaya nga domi pang bukas, ikipay sawag kinanong ang tukso. Diyos koso kami kayo kung ayaw po mamilang lubusan din balang kaya kami ng sarili. So kami kaming ayaw kasming lubusan itang lumakaring balang kaya kaming pamirapat-dapat. Bangkali na ipa, makanyang kaya kung maging dapat tukutin kagulugan ng Iso Kristong kaya kaming tagapagligtas. Sana makanyang kaya mayaring magdili-dili. Mumuna kayong pong tabi, baka may mayaring mga sadsad. Ginoo ay kaya sana mayaring ipahilyan. Uling sinabi yung manyawad kami na naman bagay doon yung lagyo mo. Ika po'y gayo. Tingladyo na hindi kayo malating katungkulan ng pong malating kasabantayanan. Diyos ko, sana po makanyang kang makipagmanan kaya kami ipaglat may pasbul ni kayo rin ba mo. Sayang mo rin mong parala karing balang metong kaya kami. Banting upayang makanyang kaya lalong magtibay karing ilaw ng tungkulan. Igpambanalo rin ipuring kaya kang pinili at alete na ning kaya kang banalaw paya. Ay bating do sanang lubusan ding karelang sarili king haus na ning banaldang tungkulan. Dinan mo pong ating pamanalaga karing karelang tungkulan. Lalong may dinan mong sikanan na. Diyos ko, ngayon oras sa itiadwan, merugoy tubod maying mapamatulang Espiritu Santong bukod pengako mo kaya kami. Banting upayang Diyos ko, panyatang na po kaya kami. Makanya na kaya pong tayran king hanggang katutuan, king hanggang kalinisan ng pong kabanalan. Diyos ko, bang kanita, kaya malyaring malili, nune makanyan kayang lalong magit magsitibe, mga sadsad, karing kayang tungkulan. Dakal pong dakala salamat igpa, ila mo reti rin kay kaming
Makuya da panalangin kay kang nga ba kay ti sana po tanggapan mo nga na yung timong mabanglungayin king kay kang banaliarapan. At tanggapan mi naman po itang liim mong kaya blasan tanggapan mi nga lang kulang at karetang sablang mga tulid nga ba kay ti. Ating bagay nga iti papamilitan mi ngan po kimbugtong mga na Keso Kristo. Yan nasa po. Lalakad na.
tawanin uman, kalam na ng Diyos, ke kayong ampunan. Uniones pretis mo, katatalakaran, ning manwalong tao, kasalpantayanan, pakitiyo ti palto, king kasarilinon, king tinong paniulong, dapat iuwi kongan. Koring balang saglit, ang Diyos iyo babiya, kareta ng pusong ating makasadyo, maging ulila, tawang kabilyano, so dingke kong dapat wa isulong yula, anting pamaniapat, kareting katuruan, king bayolong dapton, king makatuliran, king burin aning Diyos, miyabe-yabe kongon, eyo sa damdaman, ing mesabing tikal, koring sariliyo, kay kongan, kasalpantayanan, wapaltoye kinong, karing sariliyo, dawat bengimon, king bong maging sulo, laring tawong dakal, pakikwanan yupin, karing sariliyo, tikdo kong matapat, karing tungkulan niyo, ganing kasakitan, at yuyasiping yu, manyawad ko king Diyos, at dinana kayo, musang ding sarili, at tapat naman, king burin aning Diyos, tawaban tigawan, kasalpantayanan, wapintig dakangan, karing balang saglit, may babata ko
na balen. O doyong daratang, o aduan yung mapilit, ketang Diyos sa molam, wae mayakit no, iting kasakitan, maragoladanop, at mamunag datong. King sakit ning yato, wat yune gibang, miyaya liwang sakit, king ya tudurugang, sa elom yapektuan, deng ka sarilinan, o lino ning lugod, nitang Diyos sa malam. Balen ko, miyabeya be kayo, kanyang kapamintuan, king burining ginu, bakong emyabuban, king salot ning yato, mitatalanan kong gamati kayo, o lasa ng lunto, matambalagatiyo, o lasa ng lunto, malakuan ke kayo, ngune para, miyabe kayo, dagulyeng lugod, kareteng pusuyo, king ating kabiasnan, tauban gawayo, lalong malati, pamanyal pantaya, waeyo parimlan, deng pusong misadya, nune magpakasi, kan kongoning Biblia, king uli namurin, balang datang kami, o aduan mike kayo, manalangin kayo, hanggang nukaw me, abeyaing Diyos yu, sanay kong sabla, mga sadsad kayo, kareteng tungkulan, binyening ginungnuan, magpakatatag ko, ikayo'y ikongan, hanggang itang sakit, mamunagyang datang, nung deting pusuyo, kaya beyeng ginu, kasalpan tayanan, keko sasabihan, nung alakong dapat, lakong kabaldugan, ang giangal dot bengi, waye ko tutok nang, nung deting dapat iyo, mo kalisyano moan, king buri naning Diyos,
kayo'y kungon. Panatilyan yu, king kasorilinan, wae ko mamatol, nganing kakong diwang, bakong miatulan, noning oras datang. Ikayo na sana, balen ko ing lunto, wayang tune milub, king kayarian baba, anong nukarin niya, ing maestrang ginu, karin kayo naman, sana wa mabatiyo, pakabitasan niyo. O manwa lang reyno, nung dating dapat iyo, makaugne nowo, king puri naning Diyos, sa parimlan iyo, nune po ragulon, bosal ding pusoyo, mi babata ko sa ikayo'y kongon, honyanging maestra, ke kayo dinatang, hanggang kasakitan, kayang pibabatan, makatuliran mo, tawong mag-aralo. Yang kamtan yung aning soblong kasakitan, ko ane talunto ko, kayo'y kungon, king ating tibayan, noreting panamdam, hanggang kawakasan, manatili kungon. Deng ka na kung suyo, o ligod ke kayo, wa mesimpan lasa, busal ding pusuyo, bana kong edosan, ning mesa bing tukso, uling ding pusuyo, adiyo no king geno. En bendición, logo no apoyo, babo ang galalam, kalam tanggapan niya. Lalong malati kapayapan sana, ing mapaling lugot king puso dagulyo, manyawad ko ting Diyos, o ting katapatan, bien na ing sabla, king makatuliran, sinuyo ke kayo, king ke kang tipunan, Santa Vero, Niko, Lokwondo, Nakongon. Dakal pong dakala, salamat karing binyana ning banalay espiritu kaya katamo. Anong makananong ding kapag-aralan, makanyano pong binye. Ang timurin itang makasulat kayang santong ebanghelyo nga nakitaking San Mateo 7:1. Sabianan ning kaya katamong banal at inipa, kaya katamo po kanu mamatol.
Nune lawen tayo yung kaya katamong sarili na. Iya po yung kaya katamong paglaanan panahon. Ne po? Nung nanuya po yung agawa na ning balang metong kaya katamo. Sana po nganing aldong iti yung Diyos iya po yung kaya katamong pupurian. Ating kayang banala patnube po kaya katamo ay iya po yung igawad na kaya katamong anak na. Alalo po rin kaya katamong maintang choir. Alalo po na. Ore ni napamong kaya katamong choir po, paninahintala, batang makarandam kayo. Diyos aming
Hello po. Maya pa yabak po kay nga pong Ginoo. At antimurin kay kayungan po nga tiyungeni. King kapamilatanan ning kay katamong kasipagan. Pamibata karing tungkulan. Makanyang tamong atiyo. Kilobnaning pisamban ban kanita. Makanyang tamong magaral. Ampong bisabyan. Ting malyaring panyulong na ning tao. Bayo po yung sabla maya payaba kaya kungan. Antimurin po, igret kaya po yung kakatamong presidente, amamuntukan. King makabang panahon po, birthday na po ngini. Happy birthday po, palakpakan tayo. Sana po dakal pang birthday. Dakal pang handa na malyaring miyapag, kindulang bang malyaring yung tao, misigulungan tang biyena. King kapamilatanan ng pamanyawad tamo, king apong Ginoo, na sana para atin nakatamong subaybayan, gabayan, ban kanita, dakala panahon ng biyena kaya katamo, batamong makapaminto, karing kaya katamong tungkulan. In topic, tamo po ngeni, daralan nyangan kay katamo, yapining subok. Sipan ko po ngeni nga ba kay ti kay katamongan, yung subok, niresya kay katamo. Ibat po king malatiyay ng anak ami kay isipya, potang nga balo ng atinyang responsibilidad, king kayang pamilya, datang na po yung subok. Magape yan, tiyamong meto ngayanino, yung subok king biyanan ng tao. Pero atin niya pong pengako yung nga pong Ginoo. Nuwan niya kano yung taong may susubukan. Uring pa nga may subok yung nga natanggapan ng korona na ng biye. Na isano yung pengako na ng Diyos, karing kaya lulugod. Aliwa-liwa pong klaseng subok yung daralan kay katamo. Ating subok, king financial, ating subok, king pisikang laman, potang sakit siya yung metong nga tao. Pota pong mirasitang bagay nga ito, alang masyas, alang bato na malyaring elambot, potang insubok biyene ini nga pong Ginoo kaya katao. Pero iya po mga tulid, na yung nga pong Ginoo ay nakatakaluguran. Kaluguran na katamongan po. Ketang subo kayo ito, saklita na yung tao, bayang lumapit, bayang mawos king lagyo na. Lelangannya po yung tao, yung nga pong Ginoo, bayang tuki ang pong sumuyo karing burina. Wari po anyang inunong adan, ang po inunong eba. King kapamilatana niyang lalanganala, balang maminto karing kayang tuntunan. Pero king ibat king kamumulan, di natang niya po yung subo king bera. Kanya pong tokswanong satanas. Niya po. Pero makanyan man, uring lugod jay nga pong Ginoo. Pelakwa na lamo king mula na ning Eden. Dapat dininanong laya ning Ginong maestro, ban malyaring mga biyayan la. Umaya kayo ang po karin nga na at mangan kayo nga naking kekong pipawasan. At kanita migmula lang miracle ding tao at itamo ring talwing bini. Kanya ngayon nga ba kay ti ing kapag-aralan ane po kalwalas. Ane po kasanting. Kanya sabi ko pin aliwaliwang subok ing daralan kay katamo. Subok king kasakitan na ning biye, subok king sakit, subok king may luwang bage.
Kanya, ita mo pong anak na mapalad tamo, ang eni at syuta mo, bata lang gawan ring tungkulan. Na aduan tamo kingapong ginunong datang yaman tang subo kay ito. King biyata mo kapamilatanan, ing katang pamanyawad, maging mayan. Kalupa na po, anyang kanitang minunang panahon, inunong of sibu kanya po, ning Satanas. King kapamunana, pinyawad niyang permit, kingapong ginu. Sabi ng Satanas, sa niya mo nga na, mamintuya kay nunungob, uring binye mo nga ning kayatinan. Binye mo nga ning pibandyan, amalyaring pagtamasa na king bi. Pero nga nalako mo yan, magkanggulutan na ka, sabi na pong Satanas, king ginu. At dininane pong laya, king malagwat salita, hingapang ginu, kitang kapamunana, nasubukan inunong hob, pero nano po yung mayakit. May tela rin kayang animales, may tela rin kayang anak, hanggang yung asawa na sabi na, o teme pagulutan nga na, ingit pa mo. At kanita pelakwan yung ob, yung kayang kasuyo, uri nga ng ating kong Diyos, amalyaring pamintuan, bukod mo nga ning ginu. Ya po yung tukyan ko nga na. Ang timurin po, kanyang inunong Abraham, may subok ya po king uli na ning katapatan na. Sibukan niya po ning Diyos, inunong Abraham. Makasulit siya po king Genesis 22. Mamasa ko po, bang kanita, adinan kong larawan, din ka na akong sasabihan. At kanita abalo tayo, uring kailangan niya po mag-araling metong nga tao. At milyari kay bat naniting bage, ay ti, tiksubukanin ng Diyos, i Abraham at sinabi na kay Abraham, ya sinabi na ako at iko keni, at sinabi na ako nan may ngeni ing anak mo, abugtong mong anak, ay Isak, apakamalan mo, at tumeka king gabunan ning Moria, at idaon me, karing ating hayi na durulukan, babo ning metong karing bundok. At sabihan ko keka, at iti Abraham, mibangon niyang maranon, pangayabak at dininaneng siya ing kayang asno, at mitukiyang adwa karing kaya nakana lalaki, at Isak, akayang anak, kinutudyang dutong dekil king ay na durulukan, at inalakadya at mineya king karinan, sinabi na kaya ning Diyos. Sundo kaya po. King katlungaldo, tinasno ng Abraham, ding mata na ay kitna, karin king marayo, at Abraham sinabi na karing kayang kaya naka na lalaki, manaya ko keti pati na ingasno. At ako ing anak, at ako at ing anak, umeko ka rin, at samba kami, at balikan da kayo. At kinuha ng Abrahaming dutong king ayin, adurulukan, at papusane kang Isak anak na, at yadelane king kayang gamat ngapi at ing sundang. Dinakadyang miyabe, di nga dua. Masyadya pong makabaying ka na akong istorya, Pero makanyan man po, kitang katatol yan. Uring ing ginu, inadwane, ing biyenang Isak, kapamilatan na pong Abraham, Abraham po may mintuyo. Iya po may gadwa pilubluban, na yayine Isak king babo na ning altar. Tikine at may ngutang niya pa yung anak na. At kanita niyang umena niyang paten o saksakan ketang sundang. Sabi na niyang metong abosi si Anghel, Isak nga na Abraham nga na, may bibye, may kakabit king gamat mo. Imbiya na ning anak mo. Huwag ating makasadyang tupa nga na, ang makasalangat ketang pon. Lawen niyo po yung katapatan ng nunong Abraham. Kinguli na ning subok, iya po may gadwa pilubluban.
inaine ing anak na bang silabane ang pong dulukan. Pero po, nga akit na, ning apang Ginoo itang katapatan na, binawal niya po. Uring in Diyos po, lugod dya. Diyan pong referensya na ning kakatamong topic, basan ko la rin po, kining mumunang Pedro 4:12. Kakong kalaguran, eyo pagmulala ning tungkol king mapaling subok. Kaya kayo, nung isano in daratang kay kayo, bako ang masubok, abala mo in meto nga makapagmulalang bagi, may palyari kaya kayo. Sabi na po. Kaya pong Santiago, tinyaring sasabihan kay ni 1:12, nuan niya in taong mibabata king tukso, uling pa nga may subok ya, tanggapan yung korona na ng biye, nung isano yung pangako ng Ginoo karing kaya lulugod. Sabi na po, nuwan niya po kano, yung taong may susubukan, nuwan niya po kano, yung taong may tutuksuan po, tang api batana iti kalangkap na ning kayang pangakabos, kaya tang antiganiting pagsubok, ibiyan niya po itang tula, ni nga pong Ginoo kaya katamo. Sana po itang pakinabang king spiritual, pakinabang maging king material. Anya, sana po itamongan nung daratang yaman po yung subok king biyatamo. Adwan tamo king Diyos na api batatamo. Adwan tamo king Diyos na sana di na nakatamong matibay kasalpantayanan. Ban kanita yung subok kayan dumalan nyamong mayan king biyatamo. Kaya po buko ding oras, ore ni po rin kapatad tamong malyaring mamalita. Bani pakilalaya ing subok, uring subok tutuya pong maluwalas kembiya na ning tao. Itamongan po, daratang ing subok kembiya tamo. Kalupa na po inyang yako, may gitkumo nga 2 bulan keng pamagabrod, dinatang niya po yung subok kembiya ko. Pero king huli na ning kanakong matibay kasalpantayanan, niya pong datang tang subok ito. Tilanan kaya po yung Bible, kanita po at kung Bible ka rin. Kaya param na po yung kapatad, Orlando season kanako. Tilanan kaya po yung Bible, may nalangin ko, penalangin kayo itang kanakong Panginoon na maging amo ka rin. Na sana lambot siya puso, na sana ibigay itang kanakong kalayan. Uring niya pong maksidente ko, tutunay pong makatakot yung milyari kong biya ko. Yung pong bitis ko talagang may lapak ya, may bubus ya. Hanggang king teyre reng arabo, ala pong pakapata. Ano po kasakit, mamaltok po tang saksakan deket ang karayom ablamo karayom yung panay manok. Anda po tusukan din makanyan gugulisa ko tatalang kayong bakal mga balok to iya po yung bakal kayong sakit. Anya ita pong subo kay ta king ulinaning kanakong katapatan ng pong pamanaos. Yung nga pong Ginoo nga ako ay ni po yung kabilyan ko. Waman po migkamali ko king kanakong tong pamaglakad. Ngayon pong mamaos ko kaya balo ko pong lugod kayo nga ako. Ayoko paboren. Tubod niya po yung kay kaming talapastol, Apostol Santiago. Mana akong gabayan. Sana palambutan mo puso rin Panginoon ko. At kanita po, anyang maos ko nga pong Ginoo. Piyakibata na po. Kaalumo pong aldo, sabi na, ningaramo ka na ako, Pilipini, taal-taal nga na po, king bari ng sabihan, mekini. Bukra-bukra nga na, sabihan, bukas sa bukas nga na, paulyanda ka. Lungaldo nga na po, sinabi na, emang pumiras na nga lungaldo nga ito, adwaya mo pong aldo, Ramadan man pero miuli ko, king uli naning, lugod naning nga pong Ginoo. Anya ita pong subok ito, adinalan king biye ko, pasalamatan ko. Uring sasabyanan ng Ebanghelyo, pasalamatan yung anin sa blang bagay, pikalubnan ng nga pong Ginoo. Timawaya man o kasakitan. Salamat po, maya-payaba kay Kongan. Sana manatili ang kay katamong sipagan. Ban kanita, datang laman ding subok king biye tamo, matatagtamong makatalakad, antimong bale, amitalakad, babo ning bato. Maya-payabak po kay Kongan. Salamat po. Maya-payabak po. Bala ko sa nananong kapatid eh. Biya ko na yung asayang oras kayo. Maya-payabak po. Pasibayo, mira sa puy ngaldo. Mawalagang aldo kaya katamo nepo nung nukarin ing kaya katamo pong tungkulan king Diyos si Bietaya nepo. At
makanyan mo rin, dahil na po ning Banal Espiritu kaya katamo di ring yaluwang agle ne po daratang ngenik kaya katamong panahon. Nung mga nanong akakita mo talaga ngening panahon na ini ne po. Ing akakita mo pong sitwasyon na ning kaya katamong yatu, ning kaya katamong bansa. Bistat man po ing kaya katamo pong kita pong aldo, may kasona pag maragul na ning kaya katamo pong presidente na ing kaya katamo pong bansa ne po ing hanggang agawa ng kayapan baya mong mula din kaya katamong bansang Pilipinas. Pero po akakita pa mo rin ngeni subali kanita ne po ing kasakitan ne po akakita mo po karing kaya katamo pong kapatad ne po sabi dapin pinanlarat ang makinabang kitang bibigyan ng progreso ng kaya katamong bansa. So, metong niya po karing metong tamong pagbatehan no basehan ng kaya katamo pong panahon ne po. Pablasang sabi na ng kaya katamong kapatad magumpisang malati ka pa mo ing subok ne po daratang neking tao ne po. Pero mas daratang niya po yung subok po tang intao habalo na noning mayap ne po potang may katuki na kaking kapag-aralan king nga pong Ginoo. Lalo na kapong datangan ing subok ne po. Uling kanita nakagigilingan talaga ning Dios ne po kanita tao mo masusubok nung talagang at yung tao mo talaga kaya ne po. Uling balutan ne po yung mayap kay bat ita pong miyaliw ang sabi na po ning subok ne po. Ing subok imburi ng sabyan metong yang test ne po metong yang itetest na kaning kaya kang nung makanano yang akit na talagang ating kang nung kaya mong pong pamag-aral kayong material banang abalo ning kaya kang mestra nung talagang mag-aral ka di na nakapong test ne po. Bang kanita may akit nung talagang itang pag-aralan mo ne po akakuha mo ne po. Makanya mo na maging nga pong Ginoo. Tetest na katamo po nung talagang itang atsuna kay katamong ngening kasulkuyan king kay katamong kapag-aralan natamo talagang mitatatan makaring kay katamong puso ne po. Uling king kay katamo pong panahon ne po king kay katamong pamaglakbe king kay katamong pamanggawa karing kayang kaburian ne po. Dakala daratang kay katamong trials ne po. Dakala daratang kay katamong mialiwang pagsubok daratang king kay katamong biye ne po. Uling pong habalo tane pining mayap anyapin talagang masusubok tamo ne po. Emo karemong kay kang pamilya ne po. Numisan daratang niya pong subok ne po. Uling sabi na pining mga kasulat detang mas malapit kay ka ne po. Ilang gagamitan na ning Dios bang malyaring lalo na kapong subukan. Anyapin po akakita mo ne po karing kaya katamong pamilya iyang puro merong talagang gagamitan na ning Dios. Bang kanita na masubukin kaya katamo pong kapanwalan ng pong pamaminto kaya. Anyapin ne po megpatutuya naman ning kaya katamong kapatid karetang kanitang panahon na rin kayang talatukiking Diyos ne po. Binagit no po lagyo ne po retang kaya katamong meging dalirayan ne po king kaya katamong pamaminto. Sabi na Adan Eva ne po. Job ne po Abraham ne po retang tinukiyang pong maminto kaya sibukan na labang banting upayang nila po rin kaya katamong maging dalirayan karing kaya katamo pong pamaminto ne po. Ilay kaya katamong pagbasehan banting upayang king kaya katamo pong pamanuparan karing kaya katamo pong pamaminto king Dios banting upayang agawa tala po
ne po. Ilang balyaring kay katayong guyabnan banting upayang lalo tala pong agawa ring kay katamong katungkulan kaya. Anyapin po, sabi na ding makasulat, ing tukso at pagsubok iya ing maging paralan banting upayang maging sakdaling tao, ne po. So ing tukso ang poing pagsubok iya po yung maging paralan banting upayang in tao maging sakdalya. Sabi na po kining Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2 hanggang 4. Nga na po kini. Basan ke po. Nga na po kini king 2. Ibilang yung tula kana kung kapatad, ngining mananabo kayo king miyaluang tukso. Baluan nyo king ing pangasubok king kekong kasalpantayanan darapat kabibabatan. At pabastan nyo ing kabibabatan mirinan sakdal dapat bakong maging sakdal ay tibubus eko kukulang king nanumang bagay. So ini po ing paralan banting upayang maging sakdal yung metong nga tao. Hindi yung metong paralan banting upayang in tao, lalo ya pong mayakit ing kayang kasigasigan king kayang pamanyalpantaya king Diyos. Anyapin po, etamo maging mayna, niya po, maging inspirasyon niya kay katamu, sabi na ning banal amponing kay katamu pong ebanghelyo. Anyapin po, sabi na naman, tamu-tamat kanong tumakot, karing subok, botang datang niya kay katamu, ne po. Uling detang maniwala king Diyos, ne po, ing subok talagang daratang niya. Sabi na po kay ni king, kailangan etaya kanu kakatakutan ing subok. Uling iti ing parati ng babiyanan ng Diyos, botang talagang tutukin nakakaya, ne po. Sabi na kining Isaias, ne po, Kapitulo 41, versikulo 10, atin niya pong sasabihan, na dapat itaya kanu katakutan ing subok. Sabi na, katatakot, uling mamantabi ako keka, masasdan, uling ing ako ikekang Diyos, pasiknanganda ka, uwasaw panda ka, itas na kakingwanan ng gamat ning kakong katuliran. So, sabyan na po ning ebanghelyo kaya katamu, na kailangan talagang etaya katakutan ing subok. Ne po, uling in Diyos, nung at yung kaya Diyos, sabi napin, lakan dapat kitakutan. Anyapin po ing maulagang bagay talagang gawan tamo po talagang ilapit tayo po yung kikatamong kasarilinan king Diyos. Ne po. Uling nanumang bagay, sasabihan na ning ebanghelyo, ne po, potang atsuyo kay kan Diyos, alakan dapat kitakutan. Ne po. Anyaman nanuman po yung datang trials o nanuman datang pagsubok king kikatamong pamibibi, sabi na ning ebanghelyo, tamo kakatakutan ito. Uling kenitamo po mapipilter, ne po. Kenitamo ikikatamong pamanyapat, ne po, kini mayiyakit, banting payang lalo nakatamo pong panwanan ng Diyos. At timurin, sabi na, kapamilitanan ning maragul pangasubok king kalungkutan mi katulay, kapamilitanan ning mayubong lub, ne po. So kapamilatanan po ning nalumang pangsubok ang mabayat o maragul ang pagsubok king kay katamong biye, sabi na metong yang maging tula kay katamo, ne po. Potang alagpasan tayo po ito. Adinan tayo pong masanting malyaring kaya kibat, banting upayang lalo ng akit ng Diyos kay katamo, ing lalo tamo pong maminto kaya. Sabi na kining
kaduang Korinto, niya po atin niya namang sasabihan, versikulo balo din baling yung makayang mamitlat video. Ayan po, ukurin niya banda. Alin nagpasaya. Ito po. Ayun po. Sabi na po kining kaduang Korinto 8:2 ne po. Sabi na po noong makananong king busal na ning maragula pangasubok, king kalungkutan, ing keraklan ning karelang tula, ne po, ampong king karelang malalang kakaluluan, lina po do kiling karelang pibandyan na ning karelang mayubong loob. So po tapong ing katamong pilubluban, ne po, at yu talaga yung Diyos kay katamu, ne po, itang maganakang pilubluban at yu kay katamu, ne po, ibilang tamong tula, ne po, itang subok kada bibiyena kay katamu, uling kakibat na po nito, ing tula ibiyene kay katamu. Anyapin po, maulagaya pong bage kay katamu, talagang dapat tala pong pagmusisyan, dating bage sa sabyanan ng Ebanghelyo kay katamu. At timurin, ne po, king kay katamu pong pamagaral, king kay katamu pong kasalpantayanan, ne po, parati na pong sasabihan mo rin kay katamu rin banal, banting upayang lalo tamo pong magtibe, ne po. Sabi na kini, king Santiago 1:12, sabi na po, ing pangako ning Diyos kareng mibataking tukso uli na ning subok, ne po. Atin niya pong pangako kay katamu, karetang parating potang natsuyo palagi kay katamu yung subok, ne po. Potang parati tamong misusubukan, atin niya man pong kakibat pangako kay katamu ning Diyos. Sabi napin kening binasa na ning kay katamong kapatid, kening kapitulo 1, basan kay pasibayo, Uno 12, ne po. Ana, basan kay pong pasibayo. Nuan niya yung taong mibabataking tukso, uling pangamya subok yo, tanggapan niya yung korona ning diye. So ikatamu po, balo tamu ne po, king kay katamong pamagaral king kasalpantayanan ne po. Ang gyamang pagking pangmaterial po tapong magaral tamu, king material balo tamu po tang may graduate tamu akwataya po itang pagnasan tamu ne po. Makanyan mo naman sasabihan na kay katamu ning Ebanghelyo, ne po. Retang pangako na kay katamu, sabi na ibiene po ing korona ning biye kay katamu. Uling ikatamu ang po pag nasantaya, ne po, ing korona ning biye. Anyapin at yu tamong ngeni-keni, ne po. Anyapin parati tamo pong bibiyeng kay katamong obligasyon Diyos. So ita po ing sasabihan na ing Ebanghelyo kay katamu, retang maging pangako na, ne po. At ang timurin, lerawan na po ning kay katamu pong kapatid. Kareng minunang talutupad na ning Diyos, ne po. Retang hanggang binye ng pagsubok karela, ne po. Buri kayo pong balikan pasibayo kaya kayo i-ob, ne po. Anya pong panahon ng ob, uling pong sabi na ning Diyos kanita ring maraplareng tao, king dating ng Diyos, ne po. Marapla, at dinatangya naman ni Satanas, sabi na, in Diyos sinabi na, oy Iob, ine po, pag maragul niya po Iob. Uling Iob, metong niya pong talagang matapat, ne po, metong yang talagang tutuki, kareng kaburyanan ng Diyos. Sabi na, Satanas tukswani, ne po, subukan niya po, paintulutan na niya maning Diyos si Satanas. Ano po merong gewana, ne po. Yung gewana, mero ring kayang anak, ne po, kingwana lang. Po masakit yan, ne po.
Kaya katamo ngayon malyari, kunane mo metong mong anak, talagang marahil sugradong bukas mo wala nang magaway kaya katamo, baka yan nakasamba kayo ni. Ne po, buribong retang kaya kang buong anak. Pila lang anak na. Oh, may gisan la. Ita po, metong neng masakit. Itamo po siguro, itamo mo subukan mo kanyan, itamo mo rin agawa. Kaya ba da pong kingwana ng Diyos, den kayang pamilya, den kayang anak, ne po. Hing pibanjana naman, ne po. Den kayang asno, den kayang baka, den kayang animales, ne po. Na nuno ka rin, den kayang pangabiyayan, manibatya po ka rin. E naman po masakit kanya yan, ne po. Itamo po, mawalan tamo mong metong adamulag, kareng kaya katamo pong ortalano, talagang masakit niya pong masakit kaya katamo ito. Ne po. Pero kang hob, gewa na naman, ne po. Retang hanggang animalis na, ne, yung kayang ranglayan, ne po, mila ko kaya. Kaya po masakit yan. Anyapin po, sabi na po ng Diyos, mo makanyining gewa ng Satanas, ne po. Kay ba't nang meko, retang kayang pamilya, retang kayang hanak, ing kayang pibandyan, na nang gewa na, may kasakit siya, ne po, pesakitani. Ne po, ing kayang laman. Talagang maglangib na mo po, ing kayang, ing sakit, abin niya na ng Diyos kaya. Pagsubok kewa ng Satanas kaya. Ne po. Pero makanyan man, nandiyan pang, akagit na po, ing langib ka na po. Talagang lalako na po yung langib, ing kayang balat. Po, masakit yan, po. Kingwana nakaanak, kingwana nakapibandyan, may kasakit ka pa. Po, kabayat na pong pagsubok yung binyan. Kadulduk kaya kakareng binyan ng pagsubok. Ing daratang pagsubok yung kaya katamong biye. Karamihan po, yung daratang pagsubok yung kaya katamong biye. Ne po, numisan karemong anak, mas labuntok, makanyan mo kasimple. Ne po. Numisan, atin mong sakit kaya kayo. Ito po, makanyan mo kasimple. Yung bibiyan ng pagsubok ng Diyos kaya katamo. Ne po. Wata kayo rin aliwa, ne po, mamarsalan na po, ne po. Rengaliwa, numisan, mitatakid la po. Ketang malating nga pagsubok pibiyan na ng Diyos. Pero, Iob, ne po, retang binyan ng pagsubok kang Iob. Ne po, no pong kasakit, ng kasakit, nung kabayat. Pero, subali na niti, ne po, uling, ing kasigasiga na pong Job, ne po, king pamaniwala na kang king Diyos, ne po, talagang matapat, ne po. Talagang binyeneng talagang pamilapantaya na king Diyos. Nano po yung gawa ng Diyos. Uling ikit na talagang matapat siya. Yung gawa na po. Itang hanggang meko kang Job. Po. Itang hanggang kingwanan ng Diyos. Po. Binyen na mo rin. Ang gyamang sasabihanan ng kayang kasuyo. May pa isakwiling in Diyos mo, ne po. Demi po, yung kaya kang kasuyo mismo numisan, maging tuksuya kaya ka. Huling na po, ikit na ng Diyos, ne po. Itang hanggang kasigasiga ng pong pamagsakripisyong binyena ng Diyos, kaya ikit na talaga yung katapatan, ne po. Ikit na talaga yung katapatan ng king Diyos, na ano pong binyena, ita pong meko kaya doble-doble ng binye, ne po. Mika nakyang pasibayo, ne po. Mika animalis yang pasibayo. Mika pibandyan niya. So, yan po yung sasabihanan ng Ebanghelyo. Ne, subali ketang sasabihanan ng Santiago, Kapitulo 12. Ne po. Subali kanita, ne po. Iyay maging malyaring basehan tamo king kaya katamong paminto. Anyapin po, sana nung darating yung mga katamo yung tukso, sana maging metong isang kabyas. Ito ring tayo pong metong kabyasnan. Banting upayang lalo tamo pong
mikatin lalong panyulong king katamong pamanjal pantaya. At pasibayo po, ganang klaring mapilan kong mensahe ang pong kapag-aralan ng binyeke kayo. Pasibayo maya payabak po at maya pa oras kaya kayungan. Salamat po kay katamong kapatid. Atin pong bisang makipag-aral kay katamo. Manibatan po kay ngaliwang bansa. Kay katang kapatid. Makaredy na kapatid. Brother Chris po from Canada. Ikayo na pong magsalita, kapatid. Maya pa abak po kay kayo sa bilang pengari po ang pong kapatad. Si Bayo po may san meron ko po kay kayo ting kaya pa kanyo at kenit po tingi pasingin tingi. Munang-muna po nag-greet kayo po nga happy birthday po yung maganakang mamuntukan. Paaga na ka, kapatid. Gana po yung maya payabak po kare nga kayabe opisyalis alang sawang malasagit ng kasalpantayanan ng gana po kaya kayong miyembro. Maya pa abak mo rin po kaya katamong gino anong makananong makanya nakatamo pong ingatan karing kaya katamo pong pamanggalo. Makanyaman po at mangini ako po nga kunye kasuglungan o tutungan dat ang mga lagong amano di katamo pong maging tagapagsalita at dindam ko po yung metong tamong tema yapit po yung subok para kaya katamo po kaya katamo maniwala na aking kasalpantayanan metong niya mo po panugon kaya katamo na lalawa na po ng katamong ginunong nukurentana anti katibe ang kapanwalan. Dapat akagit tamo po tang pamaniwala king kasalpantayan o alapang kapanwalan pa king kasalpantayanan. Potang dumalan po karela iti. Sasabihan da po metong ya po nga parusa karela. Dapat ngini po itamong atsuna king kasalpantayanan. Sasabihan tamo po kaya tamong sarili supok ya mo ini agyuta mo ini wali nga na po ning makasulat ting kasulatan subok adaralat kaya katamo NAP ng Diyos nung yatamo pagyu dapat imunyi tetagan kaya katamo po pagsubok ay ti ilapin po yung pamagiramdam karingamano na ning Diyos ang gana po rin tutuloda pong paralan ting kaya katamo pong tuburan kapamilton na po rin kaya katamong piling kasangkapan ay ila po rin mumye pong paralan ang kanita yung makanyan tamo pong akabyusan mo yan ting kakilala tamo po ting dalana na pong Yeso Kristo niya pong at suya po ting lalam na ni Kaldo ini po dinalag siyang kasakitan, maragol na pagsubok ng beno. Dapat ana po ning makasulat katang tao Pilipos, Kapitulo 1, versikulo 29, ana po, uli nga na kaya kayo, may paintulot, king uli ng Kristo, mupukod ding maniwala kayo, nung pa naman magkasakit king uli na. Kita po palagi tayo pong daramdaman, na uli nga niwala tamo po king Kristo, di na alam na pong subok, miyayaliwang subok yung dalanan. At ita mo pong maniwala kayo, natural po yung dumalanta mo, yung miyayaliwang pagsubok mo naman. Na itang dalanan na, pumalyaring dalan. Ngunit ita pong ngaliwa pang kasagitan na lalo pong mayigit, karikya. Minsan po yung subok ay titarap ng kaya katamo. At kakilala tamo po,
Sulat king San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 4, po, wanda na ding tatangis, uling bipatulan lo. Nandun patapo, tana mo po kabuda abang panahon ning yak tamo, lulungkot tamo. Ulingin Diyos po makatuliran niya karing sablang pagi. O tangakakit na po yung katapatan ning tao. Yung po nga subo kay ti, mitina niya po nga ganan. Uli nga ing makasulat munan po kining santong kasulatan kining Ecclesiastes Kapitulo 3, versikulo 1 ano, tungkol king balang bagi at ing metong akpanuanan. At meto nga panahon king balang kapagnasan iting lalam ning banwa. At kay pat kay kung 4, meto nga panahon na ning pamangdak at meto nga panahon na ning pamangaydi. Meto nga panahon na ning pamagpaldas at meto nga panahon na ning pamanira. Apin po nung atimpong lungkot at timpong ligaya at timpong pula pagkalog na po ning kakatakong gini. Apin po iksip pa iti kapagilat at kaparing pangalan Diyos maging pa yan tapos isubukan ko di pala mo miminako minaka po eh. Pero kuwatang ipeni para lating kaya katamong gino pamitanda po rin tubod. Wah, makanitaya pala. Balo, pa magkapilit, ting pa magmasigasig, karing pamanggaloking tungkulan niya yung munye. Yap munye, nanto nga sata, yap po yung munye magaan. Maging magaan po yung kaya katamo pong pagkiramdam. Huling balutan niya po yung paralan. Ating katatol yan po nga karening sita sa Diako, kini po nga Hebreos, Kapitulo 12, versikulo 11, ano po, ingke ganaganang kasakit king kasalukuyan, kayan ting ikatula, bungibag po si kalungkot. Makanyan man na kaibat na, mamunga yung payapang bunga, karing bisan niya ngiti. Kay di yung bunga ning katulikan. Ito po, mo po mawawalan pag-asa. Ing subok man po daratang kaya katamo, metong niya mo pong, kumbaga po, metong tamo po kasyas. Kailangan gunana. Bang kita agit na, nung antikaragpo din kaya tagana ning metong ayasyas. Kapamilatanda po rin kaya katamong pamag masigasig o pamagkapilit karing kaya katamong balang tungkulan. Diyos po, panyatang na ningaldo, watang kiras po itang takdang panahon, ibigay po itang paralan. Pang kanita, yapin itang kamanwanag itang Santiago 1:12, panyatang na ningaldo, ibigay itang corona na ningbi, na eta na po malyaring lungkot, nune maging masaya tamo po, karing kakatamong kasarilinan, nanggana po karing kakatamong kaisipan, na akam tantaya po kitang kikatamo pong pinasan. Kapamilatan na po ning kayang paralan na tuturo kikatamo. Na kung dita papag-aral, ako, at idea po kaya kayo, share ko. At medyo kakarag ko man po kanini Salo, kaliwa po itang palang akakit na kayo. Pata pong akakit na kayo mong malakot ulo po, pubalo itang kaya kayong reaksyon. Pero pata po palang personal. Ako po kakarga Salo, pero pata po palang kanini kakakasalo. Ay abot kaya kayo at ipong kapatid Joel Gomez nandin, kakasabi kaya po nandin, ipaya abot na mo rin po kayo, birthday po kaya nga magandang mamukukan. Dati na mo po ilang ka na akong amano kaya kayo, yung may payapak po, bupalik ko na yung mesta. Nakalong kakasalam. Salamat po kay katamong kapatid. Lawen niyo po yung progreso. Na po. At yun laman kay ngaliwang bansa, akakwada pang makipag-birthday na.
Dakal pong salamat kitang kikatamong kapatad. Ne po, yan metong yan naman pong masigasig at alasal pantaya king kikatang kasalpantayanan. Nung lawenta mo po yung kabilyanan yung kikatang kapatad dan yung atsuya kenian, hetamo sabihan na makoya pa yan yung kikatang kapatad. Uli pong balutay Brother Chris, although kaya kayang pisikang katawan, matin niya namang panandaman. Ne po. Pero metong yan naman po kareng masipag lalakad king kikatamong kasalpantayanan. Metong amigpasikan king kikatamong kapatad, muna yung saup na ni nga pong gino, pablasang balo na, potang masantingin kaya kang nasa, ne po, yung nga pong gino hanggang mga misusubukan ka, ne po, yung subok kasi nung minsan na makaibiyang masanting para king kikatamong sarili. Sabi napin, kung toro kanuha na misusugatan niya yung sundalo, karin niya lalong tatapang. Eya paitukso ne po. Kasi po nung paitukso tam, masambu tamo. Pero nung masusubok ka mo, adidinan tamo pong masanting limbawa, bibilang tamong tulay to, may subok ka mo, dinala niyang mayan. Pero po nung masawol tamo, ketang subok, abi niya nakikatamo ng Diyos. Yataya bilang kabyas na niti, may tukso tamo, hikwa na katamong ning dalumdum, ne po. Sala ampong dalumdum niya po. Ing tukso, ing subok, alala pong keliwan karing lagyo daring tao. Ing tao po, kalupanaya ko, Ausanda, Cornelio. Sigurado po nga ting kong apelido, ne po. Katukinay itang yumol, ne. Anya po iyan, kaya biatala, king biatamo. Ing subok, tukso, hanggang sabihan tamo pong talasal pantaya tama, niwala tamo. Uli pong ing dila pong ipon, haldot beng imiyabe na lo, pero pamisan-misan nakikinis ne po ning dila. O ing ipan ne po. Makanyan mo naman po, kaya katamo. Itamo po, lalo na rin taong kapatad at di pamilya. At intamo pong tingwanan, ne po. Nang minsan masusubok tamo kay makanini. Anya pong mitangwanan tamo, nitang kaya katamong kasuyo, sabi na, sa hirap at ginhawa nga na, kaya katami kawani. Nunaying kamatayan, yamo yung makapikawani, kaya kata. Dapat po ta pong datanging subok, po tang masubok ya yung tao, masubok tamo yung kaya katamong pamilya. Nang minsan, nung yataya po gawan masanting iti, yapin po yung bunga na ning makalagya, ne po. Itang diwanan itang sinabi yung pitangwanan nyo kingarapanan ng Diyos. Dapat king kaya katamo pong kasalpantayanan, pablasang tiro na kaya katamo ng Diyos, nung makanano tamong maging mapino, nung makanano tamong maging mibata, ketang pagsubok adinatang kaya katamo, o ketang subok. Atin niya pong sasabihan kaya katamo, na ipanalig tamo king Diyos, ing sablang bage, adaratang king kaya katamong biye. Uli pong yamu, ing kaya katamong sala, yamu ing gabi kaya katamo. Iya po ing kaya katamong kapag-aralan, king kaya katamong kasalpantayanan na iti, anya sana po maging mabiyasa tamo, itamong talasal pantaya. Ne po, may gitsanang akawatan tala, uli pong pali mo yan. Ne po, potang bugso na nupuning kaya kang kaisipan, malagwaya pong sabyan. Pero po potang ayap siya tanay nga mano, masakit siya pong ibawi. Nya sana po bayo ya lumuali nga mano karing kikatamong pasbulan, pakatimiran at pakasiyasatan tayang makaibiyang panulo, makaibiyang panyulong karing taong makarandam. Ne po. Anya sana po itamo king kikatang kasalpantayanan na iti, lalo tamong pag-isipan, nung makanano tamong lalong maigit, makagawa karetang kikatamong tungkulan, ne po, lalo na po king kikatang kasalpantayanan. Ne po, ing subok alang patugot, kaya kibat na niti ning magobrata mo, ating subok ka makayagape kaya katam. Lipat naman ning magpakabiyasa ka, ating tuksong makalele kaya ka. Ne po, palagi la rin, ne po, magpakakayap ka, ating maging sagabal, bang miras ka mo kaya tang kekang parasan, maging king litimong pamagaral, karing tao. Ene po akwaing kuleyo ning tao nung mga subukan, ma-challenge, ne po. Ma-challenge tamo. Nung karetang subok kareta, mag-giveaway tamo,
or tamo ka rin. Kaya tamo po mayaring mag-aral. Ne po, ang tamo mo ka rin. Ating pa pong malyari siguro nga magpatuto, magtestimonya. King subok dinalan, maging king karelang personal light, ken biyerang mga labas. Kaya tamo po siguro atawaran ni. Pota mabiglayin kaya katang kapatad. O batan niyang misubukan niya. Ngayon po, sobraya kayang kasanting nga lalaki. Diyan kaya pong oras ni talagang niya magpatutuya kaya katamo. Natutunan mang milyari kayang biyena. Ni po, iya po mag-texto, nun sabyana mo po itandela na ng biye. Paring litok po, kamama ko. Iyan po, paring kapatad na lito. Iya po yung mag-testimonya kaya ning kaya katamong tema. Ne po, brother litok po kaya ang panahon na minuna may subok yan matapang niya po ini, pero kinyak niya po. Ne po, yung tapang na pala, gumagaya rin bandang tauli. Iya po yung sumabing, kaya katamong kapatid. Susubukan niya po yung kasalpantayanan na, susubukan ng Diyos. May kibat siya po yung Diyos. Ayan po yung kapatid ako. Kapatid ka. Ayan po mag-text niya. Mag-text niya. Wala kaya katalakad ka, Rigardo. Happy birthday, pare. Maya pangabak po kay kayong pengariang po ang kapatid. At totoo po itang amanuanan ng kay katamong kapatid. Metong ko po ka rin nga may subok. At nung ka po matatag yung pagsubok, talagang laklakanan na kaning pagsubok. At tutupin po na ating apong gino, na po ang ating nakikang kasakitan. Yung po kasing sakit, metong niya pong boses na ng Diyos habang lumapit ka kayo. Puwata pong mihayalawan tukso at suna ka rin. Yapin po yung metong nga panulo, ang pong aos na ng Diyos bang lumapit ka kayo. Ayon tutuna po nini, nung istorya ako kay kayo, yung meging pagsubok kayang biya ko, umpisang kaya po ngayon, siguro ang gata na po at panapong kanyan. Opo. Pero makanya po, sure ka ko niya mo oras na, ating pambisang sumuyo ka rin kay katamong kapatid. Nung ninuman po yung dadana sa subok kay katamo, kaya tamo po gagawa na kaya nakatamo kaluguran ni nga pong gino. Ngunit kaluguran nakatamo po. Kasi yung subok, yapin po yung boses na ng Diyos, bang lumapit ta kayo. Pero ay na po kailangan tang masubok ka. Kaya mo na po paintunan ni tanda bang sumuyo ka kaya nga pong gino, uling masakit po. Puwatan talagang subukan na ka. Kaya ako po kanita may subok ko, sinabi ko, siguro po yan nalingad kaya kayo, yun ako niyang kaya ko. Walo ko mo pong banwa, kaya ningampunan. Pero po, pibabatan ko yung sakit. May nalig ko kaya nga pong gino na nung karang ko pong hospital, ala na ako pong bitis. Pinutodan ako po rin biyasa. Pero uli pong penalig ko kingapong gino na ko karing ko mag-focus. Miya mate ko kingampunan. At kanita po, ikit na po ni ngapong gino na siguro, di na ako pang sikanan bang makagawa ko ya. Nawita po hanggang yan ni kaya beyo ko. Diyan pong kanakong tungkulan at yung masanting pa po, dinanana ako pa pong kasuyo, mag-anak ka. Po pong aduang anak, babae at lalaki, dininana ako po. Ayak man puwa niya rin kaya, binyera ka na ako. Ay na akong yung manyeke ka. Ayak man po yung sipisipan ng makapagkasawa ko pa, huling kaya tang kabilang ko ngayon. At ito po, siguro yung apong ginuikit na ka na ako, na kailangan ko pa yung makanya. At dinana ako pong bunga. At wala po ngayon adwala. Aparte, ito po. Pero po makanyang po, ito, yung subok po talagang kambene po ng tao yan. At sinabi ko kanita kaya, ginawa ko, sige, agyo ko pa. Pakasakit iya po, yan ako po matutod Aldo Beng. Kaya po kanyang sibukan na ako. Ba, dindam ko na po, masakit ng masakit.
ang gana po kaya siya pong buking dindam po. Bibiro ko mo po ako. Kanita po, kaya ko na po sibukan pa si Bayo na pakasakit niya pa ako. Kaya ko na po sinabi ta. Lako yun niya po, sakit ako. Kaya ko niya po. At ita mo po, sige po, ating papuntuging magsalita kanini. Po, yan na po may taga ng kayang oras. Pare, happy birthday. Ita po, maya payabak po kayo kayong ano. Salamat. Salamat po, sabi ko Pin. Ala po ka nung bakal ay lambut kaya ngapi. Ne po, alaya pong keliwanin kaya katang kapatad. Sige po, pakasakit siya nga. Nanya pakasakit ne, sino ko yan ne po. Sino ko yan ne. Uli pong yapin ng sikreto na po ita. Yataya po susubukan ng kaya katamong ginong Diyos. Pablasang balutan na po. Ne po itang magaral. At impa po, yung kaya katamong pengari, yamalyaring magpatutuyan. Maragul mo namang mysterious sing kaya. Yak po yak pa makalto kanita, idarang miling. Istorya dyan mo po. Panay tala. Maya pa oras po kaya kayungan. Sana kaya katamong pamanyan ba, pamanupad kaya katamong tungkulan, itang magtibe tamong, uling yata naman nakitaliwa. Yan ang makatuliran ini, papunta kin Diyos. Kaya nilabas ko bimbi, yung kilob na ning ampunan, adwa ko pumban mo, adong bulan, bayo ko linwal. Yung kayabe ko po kanito, yung kapatad, nanalaga, aliwa, yung matwa, apong kaya, ha? Aliwa, deng kaya, aliwa, deng, ano ako nilagyo, aliwa, lusi ka nito, kaya pa talagang, kaya niya mo, bayo niya naman din natang poroy kami, yapong pino. Iya nga kaya keng suglong na ning ampunan. Ana ning banalay espiritu, sinabi na kaya kami lumwaling metong nung kaya kayabe. Kaya nga dua lumwal kami. Uning din tangi subok king bieno, linwal yo. Sana akayabe tayo sana yun nung may tatagdag yung kayang tungkulan. Itang matibe ng kasalpantayanan. O na talagang makanya, siguro, makatakda kaya ito. Yako, siguro, akakit na ni Diyos itang ating kupang tungkulan, nyaya na ako pakinwa. Nung karing biyasa karing kumipunto, ay maluwa na ako sigurong mete. Ulimburira ng biyasa pututan din bitis ko. Pero lugod na ni nga pong ginupe, pakit ng misteryos, no? Ang gaya niya, kaya bayo ko po. Antimuri, ning ka na ako kasuyo, itang matibe ng lugod ka na ako. Yung panahon kanito, release na panintren. Yung metong pong gasol, maniba daw, itang kaya niya mo. Itang kaya na kayo, wow, pusana ni, para mirasya mo kayo ni. Asa itang matibe lugod, agaywa na ka na ako. Hindi ako basok yan. Anya yan lugod na ni nga pong Ginoong. Mabiyay po. Anya sana, ikatamo at yung kasalpantayanan. Itang matibet ang kasalpantayanan king Diyos, yung gawan tamo. Bangka nito, asad sa dollar rin kaya katantungkulan kayo. O ang gana lamang po gani. Dakal po salamat. Salamat, pagkakawata.
uli pong tema tamo, subok ya po. Ating malyari nga magpatutu kaya katam, ne po. Den kaya katamong pengari, ang pong kapatad. Kaya tang panahon na pong kaya katang kapatad alito, ita pong tintaragul ng bitis yang atin diferensya. Alaya pong keliwan ngeni kaya tang kapatad tamo kaya ta. May kamag-anak la pong kapatad alito. Nyaya po mawalang pag-asa itang kaya katang kapatad kita, ne po. Kapatad Edwin, kapatad Baby, kaya kayo mawalang pag-asa. Ang Diyos at suya kayang siping tamo, at suya kayang siping yu. Ita pong matibay yung kapanaligan, iya mo yung maging sandata tamo. Ne po, yung kabyasnana ng tao nga nakamang mga nyaking Diyos, nung pong ding biyasa ilang panwalan tamo, ustam po siguro kang kapatad dalitong yan, nung paunaka-nakatam, bapal litok putut, atamo na. Pero ang yan iya po may putut, buuya pa mo rin. Ima mo naman, makanyan mo naman po. Na? Istorya niya po ning pengari ko, itatang ko, yung kaya katang pengari, uling kaya kanakong pengari kaya tang panahon na yung matwambisi, at niya pong bidentiyan. Pepakit niya po yung sakit na, o yung bitis na ning mayestro, o yung kaya katamong ginong Diyos, magsadya ang ana ning banal na espiritu, magsadya ay kaya ang kapatad lawen men nung nanoy ing sasabyan na po ning kanakong pengari uling ing pengari po at ang may kayong matutod magistoryala po rin ne po ing kanong bitis ng dara nung lawen mer balam kalabaya po anong tamumo bubus siya keng sasabyan na po nitang kanakong pengari natuto naman ing kaya katamong ing kaya katamong pengari ngeni hanggang mga may putut pero medyo may kaya pong bagya pa maglakad. Ne po. Yan po ing patutu nung makanano tamong magtibe. Diyan po mikatin lang kasalpantayanan na mabilog ang timong butil na nitang mustasa. Anya po itang inawad da migpagkalub karela. Nya sana po palakpakan tayong kaya katamong ginong Diyos. Makapagpatutu kaya katamong karing kaya katamong gagawan, ne po, ing kaya katamong ginong Diyos, mablasya po karetang mayap tamong nasa. Nya, ing kaya katamong kasalpantayanan, king panahon tamong eni, alang patugot, ne po, metong nga kapatadyo, Bisaya po. Yan po. Ing kaya katamo pong kasalpantayanan ng gagening panahon tamo, mabye po ang po nga akit tamo, ing patutuna kaya katamo, ne po. Anya sana po karing taong mitamnana, ne, ing sana lang patugot tingaws na ning Diyos, lumapit tamo, uling sinabi na, nung nga balutala ring amano, pasyasantaying kaya katamong tundon, nung mapakliya nga na alayang panuno. Yan po, tamo pwedeng makipagkatasan kaya katamong Diyos sa lina lang kaya katamo. Ne po, ring kapag-aralan na rin uli pong tutunay yung tao po tang yang misip at inyang kayatasan kaisipan. Po tang kukulang tamong kabyasnan, miralya po itang pride tamo. Nga na nung sakali man may nakit ka mong katatakiran king kaya kang kapatad. Oy kapatad, ne mo kasanting magsalita nga na pero malawot lareng dapat na nga na. Sabi na ning banal nandin, king San Mateo 7:1 sabi na kamamatul bang kami yatulan. Nung nanoing pinyukad da kaya ka, anong nanoing pinyukad mo king kaya kang kapatad, iyang misukad kaya ka. Ne? May git na sanang pagnasan ning tao at alasal pantaya, ing sarili tamong sariling puling, o ing puling king kaya katamong matayang pilit tamong linisan. Aliwa po itang kabila, aliwa itang tao, nunay ing kaya kang sarili pa mo. Sabi napin, nung kanong maglinis ka pa ang sarili mong bakuran. Ne? Ing kaya ka pang sariling bakuran niya pang linisan mo kay nanita nung malinis na ing kaya kang sariling bakuran, pwede kang maglinis kaya tanglual. Uling po datang yung silab, maglinis ka mo kaya tanglual, kaya namang lele mo marinat, muna ang masilab. Ne po? Nya sana po ing tiganiting kapag-aralan, mabiyala pong pamanyulong kaya katam. Nya sana po itamong talasal pantaya, ganap nang may patutwanan king kaya katang kasalpantayan ng Diyos. Nune, ganap sanang mapamintutana, maganakatana.
Ne, lalam na po ning kakatamong katungkulan king kakatanga pong Ginoo. Ing kakatamo pong pamagaral king kakatamong tipunan na iti binaya pong malwalas, binaya pong maulaga kakatam. Nya sana po kaluguran na kapatad, karingking aliwang bansa, then daranas la pong mabayat mo naman. Nepo, uling makalaut la karing karelang pamilya. Nuwanti kadaguling pagsubok o subok kadaralanan da kilub na ning aldoldo. O ano pong may katsyempo ka pang among maganaka. Ne, biyasang kikilala kay Aldo Sabado, ang pong Domingo. Makanano ka po, makanaka mag-survive. Pero makanyan man po yung Diyos, potang ibiyena yung kikatamong kalayan, bangita mo, magdulapta mo mong karagdagan, maging karing kikatamong pamilya, yung Diyos salang patugot, kakatiga na la rin karelang puso, maging malambut la rin karelang puso, maging atilang pusong maganaka, pagkanta kitang pamakipaki, utos mo karela, milabas siya itang kaya ang kontrata mayan niya. Nyari ka na akong kapatad, balikbayan ken, po kakalingwanin kaya katamong ginong Diyos, uling ganap, iya yung malyaring subebe kayo, kaya kayo. Dahil kaya katamong kapatad, balam nang dinigit kay Sister Lorna, ang po ay kapatad Adina, ing panrati tamo pong isipan, king kaya katamong sarili, ing pamakiyugnayan king Diyos. Bangkanita yan nakatamong namang kawangan po, tang datang yung panahon. Po, iya po yung kaya katamong adwan yan. Sana po kayong kaluguran kong kapatad, at alasalpantaya, ganap tayang aibye, yung kaya katamong sarili. Pota po manyawad tamong patutu, magkulangan ta naman. Karinya daratang ing pamanyisi. Po, nung minsan sabianan ng tao, sisimba na ako man, maglubena na ako man. Po, ba't milyari pa yung makanining bagay? Kingeta mo po kamalayan, kingeta mo po balo, atin pamuring kulang ang pong mali, kingkikatamong daraptan. Nung minsan po, yung tao, agagawa na laretang bagay, na nung minsan naman pisasadyan, pero mali pala. Po, nya sana po mapanuri tamo, kingkikatamong sariling dapat. Huling, itamo mo bukod, ing sarili ngay ni, ing sarili po ngay ni, iyamo po bukod, ing linis ko pa, bayo da kayo, adinan ketang mayap kong nasa. Nung akakit po ka na ako, na bilang talapamaala, akakit na ing dapat ko makataliwas king kiratamong kasalbantayanan, baka po walang mag-greet happy birthday ka na ako. Nung pungin daraptan ko, makataliwas king burinan ing kiratamong kasalbantayanan, po tapwa kalingwan yung birthday ko. Po, anyapin, makanyan man, ing Diyos po malugod siya kiratamo, alang patugot ing kambena, pong patnubena kiratamo, yako po, king aldong iti kapanganakan ko, anak ko pa mo po. 24 ko pa mo po. Po. Yako mo naman, bibiyaan kong asawang maganak mo nang pasalamat kung pore nga na akong maganak ha. Tsula po ataget ang gilid. Po. Tabalo maggilid na brig sana magarapla ya po yung kanakong adwan king Diyos, aba po sana nga tintamong biye, diri na nakatamong panahon. Data mo pong tungkulan na binyenang, pinibala na kaya katamo, pagkatiwala yu po kaya kami, lalamda po ring opisyalis na ning sibul tagumpena ning biye, sana po aganap ming malinis, ing kaya kaming tungkulan, harapan nyo, harapan na ning Diyos, bangkanita mo po, akitaya mo po ing katapatan na ning balang metong kaya katamo. Nung pungetaya po akiting katapatan karing gugobyerno o manalakaran king kikatamong kasalpantayanan, ala po siguro yung progreso ng tiganiti. Po, awaren po rin kikatang kapatada, kaya betalang gang kaya mo pong live, po. Uling atsu kayo, mamagape kayo. Tamo po agaway ng tiganiting bagay, nung ding miyembro mo naman magpatumbalagla. Ikayo po ing lakas mi. Kagum na po ni nga pong Ginoo, ikayo yung lakas mi. Ba mo pong magawa yung antikaniting panukala king kaya katang kasalpantayan. Nung maging masipag kayo, mo po yan yung gawan tamo. Nung maging tapat kayo, mo po yan yung harapat tamo king kaya katang kasalpantayan. Maging ding obligasyon tamo,
karing kaya katabang kapatad, mangailangan, king panalangin, ne po, at tang kapatad, dan kapatad tamong manungkulan, obligasyon tampo ring masakit, gawan tala po rin kaya katamong katungkulan. At Reni po, din kanao nga sabi kaya kayo, uli pong oras sa tune, dakal pong dakala salamat karetang binati, yan pong binati kanao. Ne po. Nung ako po maselan, nagkala po rin kapatid nung ako po maselan, kang kung ang pong kaya, dobo tamo po malyari tang milabas. Ne po. Pota po kanung panapo narapun talanda ko. Yak po balo, nung ilang magdala, nung yakang magdala. Ne po. Pero makanyan man po, dakal pong dakala salamat karening kaya katang kapatad. Awad ko mo po kaya kayo, birthday ko mo rin, manyad kong favor, maging masipag tamo po sana karening kaya katamong tungkulan. Yamo po yung warang pong regalo kaya kayo. Ne, ako po manyawad regalong financial kaya kayo. Noon adwan ko mo po, maging masipag kayo karing tungkulan nyo. Ne po, maging masipag kayo, maging mayagap tamo, karing obligasyon tamo kingapong Ginoo. Uling, iya po yung kaya katamong pag-asa, iya po yung kaya katamong ala ng aliwa po, nung iya mo yung kaya katamong Ginoong Diyos. Yung kaya katamong kambilan, ang pong lakas, yung kaya katamong biya. Dakal pong dakala salamat kaya kayo, maya payabak, maya pa oras kaya kayo, dakal mong salamat kaya kayo, yung Diyos malugod siya kaya katamong yaning pinandit. Yung oras po, alas 10 na. Dahil pong kaya katamong isaw-saw, 3,286 lang po. Dahil po kaya katamong speaker, kaya turukin Domingo, kahit ano po, diyan ang sumala po. Brother Renato Baluyot, ang po po'y brother tayo. Brother tayo po, dahil iwanan po. Ang po po'y kakapagod, brother Noel Yunod po, dahil sa ay kaya ng obligasyon naman. Maraming po kaya turukin Domingo. Tuksuya po. Pamagana niya pinili. Yan po yung kakatamang tema na po. Po po yung kakatamang na yung bisita. Salamat kayo.
Sakdala maestro kaya kaming Ginoo. Dakal pong dakala salamat. Ngeni pong mayari po yung kaya kaming pamanyamba. Makanyanda ka pong pasalamatan karing pagkalumong biyem pong sikanan kaya kami. Ginoo makanyan mo kaya pong kinabos karing aldomi. Sana po Ginoo rin daratang mingaldo mila po kamalayan. Ginoo pagkalumong pasibayo kaya kami. Ginoo imbalang metong kaya kami dinan mo kaya pong kabiasnan, dinan mo kaya pong kabibabatan. Bang kanita Ginoo makanyan milang asad ding banal ming tungkulan. Ginoo ngening oras sa iti makatipong kami mayari apuing kaya keng pamanyamba. Ginoo miras kaya pong payapa. Sana po potang magsukubli kami karing sarasarili ming kubuntok nangan. Ginoo linisan mo po rin kaya keng dalan miras kaya nga sana pong payapa. Ginoo sana po ngening oras sa iti ninuman ng ating bitbit kapanandaman wala tikilob ang gana rin ng kekeng kapatad kening balayampunan. Sana po Ginoo ang gana retang kaya kaming pengaring at karing kuburan tuknangan. Ginoo magkalub ka pong lihim karing mayupaya mong gamat makanyan mo pong apisan. Dinan mo no pong kapaldanan bang kanita Ginoo makanyan do ba pong akayabe mi nga agawarala na maring banal dan tungkulan. Ginoo dakal pong dakala salamat. Oreni po rin kekeng pisasan meto nga panalangin ngening oras sa iti. Sana po tanggapan mo la. Makanyan lang ang sana pong miras mabang lungayin kekang banalay harapan. At tanggapan miniman sana po itang kekang pamipala at kekang bendisyon. Menibat ngeni ang gawang po king wakas. Yan asa po salamat. Sibol tagumpening biye. Salamat po. Pasibayo po, happy birthday. Dakal pasanang biye, makaba, ingras kaya katamong mamantukan. Hindi pala kanino yan? Just a day, just another year, good in our eyes, you are the best. Gonna love you, gonna love you above the rest. Oh, oh. May the times always smile on you, may happiness always come your way. Sibol